Halo guys, bentar BTW berisik banget dah. Ini aku mau namatin tower kalau bisa. Please dong jangan berisik elah. Kalian mau tahu nama Roblox aku? Nih, kalau ada yang mau add padahal mah kagak ada yang nonton, kocak. Nih nama Roblox aku Mika_cool abis ngelat ya. Lihat nih kalau nggak percaya tuh. MikPB namanya. Dan kita pengen namatin tower ini kalau bisa ya guys ya. Oke, kita bakalan kesini dulu. Males banget pokoknya, berisik banget dah elah. Nih ada tulisan hebat tuh kan, pasti ada. Awas dia ada yang jahilin. Kagak jadi tamat ini mah. Ya, kok nggak ada guys? Ada yang mau add gak sih? Komen-komen itu maksudnya apa sih? Neon? Apakah bisa? Nge-like sumpah ini servernya kepenuhan. Sumpah nge-like bet dah. Oke, sumpil. Ini coba neon. Oke, apa sih? Kalian tuh lagi pada ngapain sih, neon? Ini apa? Gak apa-apa sih. Betul. Neon, emang ada apa dengan neon ini, guys? Jadi kan ceritanya kan aku kan itu ya. Apa sih? Ya Allah. Ceritanya aku tuh kayak, ya Allah. Jadi ceritanya tuh kayak aku tuh kalau nggak salah aku tuh kemarin hari Selasa itu aku itu ya sakit. Ya Allah, hari Selasa aku tuh sakit. Terus aku tuh gak, kata temen aku, dia bilang ke guru aku ya, Mika, kamu kenapa diem bae dari tadi? Kan aku diem bae ya, kan biasanya aku tuh kayak aktif. Udah tahu sih teman-teman aku tuh semuanya aktif tuh. Jadi kan aku kan kayak aktif ya, tiba-tiba diem. Terus kayaknya gue ada cerita nggak sih di video yang itu? Kayak ada yang dengerin banget, sumpah. Padahal mah nggak ada. Iya, please jangan troll. Apa sih? Sumpah jangan troll. Kayaknya dulunya gak rame, paling untuk 10 orang. 10 kali ditonton. Iya, 10 kali ditonton mah kan cuma gua satu orang nonton paling gitu. Mohon maaf ini aku mainnya di HP, jadinya rada gede lagi. Jadinya kayak lemot. Coba aja kalau punya PC, coba ya. Dan untuk GGC aneh Luna 123 sama CO3. Kayaknya dia tuh mau namain Luna 123, tapi tuh pasti kayak ada yang make loh. TPK 09 maksud. Ya, aku tadi udah sampai sini kan, terus jatuh kita. Maaf. Nah, aku jatuh kalau nggak salah di sini kan. Di mana ya aku jatuhnya? Pokoknya udah ngelewatin ini. Aku jatuh di mana gitu ya? Oh, di aku ingat
kayak suka sama seseorang tapi orangnya tuh nggak suka sama kita. Pasti semuanya pernah lah ya. Atau dia malahan punya crush yang lain gitu. Kita nggak tahu crush sih kalian. Lah. Enak dia mah punya duit nih. Ya Allah. Ya Allah, udah dah capek. Segitu dulu ya guys. Bye bye. Thanks for watching. Thanks sih. Ngomong sama siapa ini gua? Padahal mah kagak ada yang nonton. Hehe. Bye bye. Aku nggak jadi deh. Udah dah. Bye bye. Sana.